Ada binatang baru lagi nih guys di tempat akuarium estetik ini. Ada sarang rayap dan rayapnya, kawan-kawan rayapnya juga ada, tapi masih baby semua guys. Mana ya, nggak kelihatannya, masih putih-putih guys. Tuh yang berjalan-jalan tuh masih putih-putih. Tuh ada gerak-gerakan, itu masih baby. Dan ada satu lagi ya guys ya, belalang juga guys. Tuh mantap banget guys belalangnya, wih besar ya. Makin estetik aja ini tuh. Ikutlah, jangan lupa subscribe ya guys.